Ла илахӀа иллаллахӀан маьӀна ду вай дуьйцуш дерг. И коьрта чу дилла деза, и даг чохь хила деза, и меженаш лело деза. Хаийла хӀора бусалбанна шен бакъо йоций, керстаган куьйга кӀела а вахана, цунна чӀагӀо еш, цуьнан байракх а айина, цуьнан тӀагӀут, цуьнан хьукам дӀахӀоттош Ӏар. И ша иштта лелош валахь, хаийла цунна, шен ша йолу Ӏамал яйний, шен цхьа а ламаз къобал доций, шен цхьа а марха къобал доций, ша жоьжахатан дечиг дуй, ша дин чуьра араваьлла вуй, ша муртад хилла хаийла цунна. Хаийла цунна ша тоба дан дезий, ша дохкохь вала везий, ша шахӀадат дало дезий, шена юханехьа ша декъала хила лаахь. Хаийла цунна шена мел хало ялахь дӀакъаьсташ, ша дӀакъаста везий, хӀунда аьлча таханлерчу дийнахь йолу хало лара волий ма ду хьуна, кхана эхарт дийнахь йолу гуттаренна хила йолу жоьжахати ловчуьра. Амма ахь и ловр яц, اصبروا أو لا تصبروا, боху Дала. Шайна лаахь собар де, шайна ца лаахь собар ма де жоьжахати чохь болчаьрга. Собар дахь шуна собар ду шуна, ца дахь шуна дац шуна, амма Ӏазаб аша даим Ӏовшур ду. Цундела кхера везарг АллахӀ ву хьо. فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين, боху Дала. Шу ма кхера царах, шу кхера шех, нагахь санна шу далахь баккъалла а ийман диллина. Цундела и ла илахӀа иллаллахӀан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, цуьнан маьӀна ду хьуна: хьо тӀагӀутах дӀахеда, хьо керстах дӀахеда, хьуна уьш ца беза, хьан цаьрца мостагӀалла ду. Ийман диллина болу нах беза хьуна, шарӀ деза хьуна. Аьлча ла илахӀа, массо а тӀагӀутах дӀахедаш ву хьо, массо а керстагах дӀахедаш ву хьо. ТӀаккха иллаллахӀ, тӀаккха АллахӀ тӀе лоцахь, АллахӀ дукха веза хьуна, АллахӀах тешаш болу бусалба нах дукха беза хьуна, шарӀ дукха деза хьуна, цу тӀехь къа хьоьгу ахь. Аьлча бусалба стага хьоьгуш долу къа хила деза, тӀагӀут дӀадоккхуш, шарӀ дӀахӀоттош. Шен аьтто болччуьра, дан ца лушчух а АллахӀ Дала жоп доьхур дац.